Kõigepealt ma rakendan neljale plaanile siis omaette vaatemalli. See hõlbustab mul siis ühtede ja samade seadete kasutamist erinevate vaadete lõikes. Teen parema klõpsu ja võtan Apply View Template ja kasutan siis Architectural Plan sätet, Apply ja OK. Ja seejärel lähen nüüd näiteks siin East vertikaalile ja redigeerin nähtavuse parameetreid. See on siis Visibility Graphics Overrides, Edit, võtan Imported Categories ja siin ma ei soovi siis näha teisi CAD faile, välja arvatud ainult siis East lõpuga. Nii et võtan lihtsalt linnukese eest ära, Apply ja OK. Minu pilt muutub oluliselt selgemaks. Täpselt sama peaksin tegema siis ka ülejäänutega. NOS, Edit, Apply, OK, South ja West. Nüüd plaaniliste vaadete juures peaksin tegema seda sama. Level 1 kõigepealt, Visibility Graphics, Edit ja siin siis ei soovi näha teisi koruse tasapindu. Välja arvatud level 01, siis level 2 lahti, level 3 ja roof. Nüüd lisaks peaksin ma segaduse vältimiseks siis alusgraafika telgede komponendid ka ära peitma. No näiteks kui ma vaatan lõunast vaadet, siis minu Revitis tehtud hooneteljed on siis siin. Neid tuleks mõistagi tõsta kõrgemale, aga samas ma ei taha näha neid telgesid siin siis. Ja? Enne kui ma need ära peidan, ma parandan joondumist Align töövahendiga ja seejärel võtan jällegi Visibility Graphics Overrides, Imported Categories ja peidan ära siit A Floor Lem ja S Creed IDM. Apply, OK. Nüüd on mu pilt oluliselt selgem ja tõstan teljed nüüd natukese kõrgemale. Ja parandan ka korruste tasapindade jooni. Täpselt sama ma peaksin tegema siis ka ülejäänud vertikaalidega. Nüüd, kus ma olen kõik vertikaalid ära parandanud või õigem oleks öelda siis joondanud õigesti ja ebaolulise info ära peitnud, siis vaatame korra veel põrandaplaane, level 1. Me näeme, et ka siin on siis meil näha, et meil on topelt hooneteljed. Nüüd selleks, et ma saaksin teada, millisel kihil need hooneteljed on plaanilistel joonistel, et mõnikord ei pruugi olla see just üheselt mõistetav, sest kui ma võtan näiteks Visibility Graphics Override Edit ja vaatan Imported Categories Flow Plan, siis ma näen, et neid kiht on siin oma jagu ja selle õige ülesleidmine võib natuke keerukas olla. Näen korra välja, siis mul on võimalus valida see importitud graafika ja kasutada käsku Query ja seejärel valida siit nüüd mingi mind huvitav graafiline objekt, näiteks see joon, ja ma näen, et antud juhul asub see siis S-Creed IDM-i peal. Okei, ja nüüd on juba lihtne. Valin uuesti level 1 ja Visibility Graphics, Imported Categories, ja otsin üles siit siis vastava kihi ja lülitan selle välja. Apply ja nüüd topelt graafika peidetakse. Võime vaadata siis veel 3D esitust, Default 3D View, kus meil on kõik õigesti joondatud ja seejärel tagasi level 1 peale. Nüüd see fail ongi siis meie nii-öelda arhitektuurne tervik ja seda faili me saame nüüd edaspidi kasutada enda MEP projektis uue linkina. Ehk siis meenutusena veel kord, me oleme kõik DVG joonised siia sisse toonud link CAD seades. Salvestan projekti, panen nimetuse arhitektuur, save. Kui see projekt on salvestatud, sulgen ja loon nüüd uue tühja projekti. Jällegi sama mallibaasil, milles ka eelneva tegin. Nüüd selles failis ma enam ei soovi saada olemasolevaid korruseid. Selles vaates ma valin mõlemad olemasolevad korruse tasapinnad ja kustutan ära, sellepärast, et mul ei ole neid vaja ja arhitektuursest mudelist alustan ma olemasolevate korruse tasapindade järgimist. Nii et hoiatatakse mind, kas ka vastavad plaanid ära kustutada. Jah, okei. Okay. Ja seejärel linkin nüüd insert käsuga oma Reviti mudeli juba. Link Revit, see on siis eelnevalt salvestatud arhitektuur.rvt. Kasutan sätet Origin to Origin ja open. Panen tähele seda, et siin ma ei näe nüüd CAD graafikat, sellepärast, et CAD graafik oli mul samamoodi linkitud ja linkitud kui overlay. Kuid mul on olemas kõik hooneteljed ja korruse tasapinnad ja saan alustada siis jällegi näiteks Copy Monitor töövahendiga, et järgida enda projekti tarvis nüüd arhitekti korruste tasapindu. Nüüd kui ma siiski peaksin soovima näha siin ka CAD graafikat, siis ma saan seda teha Visibility Graphics Overrides dialoogis, Edit, Revit Links, By Host View, võtan Custom, Import Categories, Import Categories jällegi Custom, tegemist on siis põhjavertikaaliga, nii et Elevation Nose, aga mida ma ei soovi näha on siis Floor Lem ja S-Creed IDM Apply, okei ja okei. Selliselt on mul võimalik siis ka linkitud Reviti projektis näha siis sinna linkitud alusgraafikat. Ja saan alustada siis juba Revit Map töövahenditega, et jätkata oma eriosade projekti koostamisega. Nii et kui seda näidet kokku võtta, siis muidugi mõista linkitud AutoCAD failid ei asenda mitte mingil juhul linkitud Reviti arhitektuurset mudelit, siis
annab see meile mingisuguse ettekujutuse, kuidas me võiksime siiski 2D andmestikuga töötada selliselt, et olemasolevat infot saaks ikkagi ära kasutada. Ja seda siis juhul, kui meie töötame Revitiga ja näiteks arhitekt mõne CAD tarkvaraga. Sest nüüd on meil olemas üks keskne koht, kus toimub arhitektuurse mudeli uuendamine. Ja see on siis Reviti link arhitektuur.rvt. Ja seda nii graafilise osa lõikes kui ka siis korruste tasapindade ja hoone telgede lõikes. Ja kuna korruse tasapinnad ning hoone teljed on selles lingitud failis loodud kui Reviti objektid, siis neid me saame nüüd juba oma Revit Map projektis järgida käsuga Copy Monitor. Nüüd kui me siiani vaatasime 2D andmestike tüüpe ja nende kasutusvõimalusi Reviti projektis, siis liigume nüüd 3D andmestiku juurde. Kuna Revitis me töötame üldjuhul 3D-s, siis 3D andmestiku kasutamine väljaspoolt peaks olema ju üsna lihtne, kas pole? Me toome sisse 3D andmestiku ja me kasutame ise ka 3D tarkvara. Et mis üldse saabki valesti minna? Kuid tegelikusest sõltub ikkagi kõik jällegi andmestiku tüübist, mida me soovime importida või linkida oma projekti. No võtame kõige lihtsama näite. Me oleme korduvalt proovinud ju Revit projekti importimist. Nagu me oleme tähele pannud, importimise käigus ei ole neid seadeid ju teab, mis palju, mida me saame määrata. Kui tegelikuses me ei sõltu mitte niivõrd importimise või linkimise seadetest, vaid pigem sellest, kuidas teine kasutaja, see, kelle faili me importime, linkime, on selle projekti üles seadistanud. Me kõik loodame, et tema on sama kogenud kui sina ja enne kui oma mudeli koostab, te oma vahel suhtlete selleks, et seadistada failide hea tava jagamise printsiipe. Kuid teiselt poolt sõltub ka sinust kui MEP projekti loojast, et kuidas tahad sa oma projekti edasi minna. Töötamine väliste konsultantidega võib olla üsna ajakulukas, sest kaugel ei olnud ju need ajad, kus me pidime muretsema sellepärast, et kas jooned või objektid on joonestatud õigele kihile ja kas nende seadistused on ikka by layer või by block. Nüüd, kus me kasutame hoopis teist liiki tarkvara, meil langevad sellised küsimused ära, aga kas tegelikuses on asi lihtsam või mitte. Nii et kui me soovisime mingit arhitektide failide kogumit, siis me üldjuhul tegime alati mingi eeltöö. Kas siis käivitasime mõne LISP-programmi selleks, et muuta kihte, joonetüüpe või värve või lihtsalt jooniste puhastamiseks. Lisaks sellele oli meil vaja ju kontrolli pidevalt, et koordinaatsüsteem oleks ühtne ja kõrgusmärgid samamoodi, et lõiked kattusid põrandaplaanide vaadetega. Nüüd, kus me oleme aga vahetanud süsteemi välja, tekivad hoopis teist liiki probleemid. Näiteks töögrupid, millest me oleme korduvalt rääkinud. Kui need vaikimisi oli välja lülitatud, siis võisime me kogeda väga erinevat liiki probleeme. Revit Mapis ja ka ülejäänud Revit platform toodetes on võimalik töögruppide kasutus välja lülitada. Ja meenutusena olgu öeldud, kuidas me seda tegime. Kui ma soovisin avada mingit keskset faili Central, siis oli mul võimalik Detach from Central käskja. Klikides Open kuvati mulle dialoog, kus mul oli võimalik keelduda siis töögruppidest. Kuid samas tuleb jällegi rõhutada siin asjaolu, et paljud kasutajad kasutavad töögruppe just selleks, et mugavamalt mingite objektide nähtavust seadistada. Ja seetõttu, kui me loobume töögruppidest projektide linkimisel, siis me võime oluliselt muuta sisse toodava graafika nähtavust. Kui me võtame ja vaatame tervikuna, mis on need võimalused, kuidas me saame mingi objekti nähtavust oma projektis sisse või välja lülitada, siis neid on kokku 6 erinevat varianti. Kõigepealt kõige lihtsam Visibility Graphics Overrides dialoog. Lisaks sellele on meil filtrid, filters. Lisaks sellele, mis on siis juba kolmas, on Design Options, erinevad design lahendused. Samuti oleme vaadanud projekti staadiumid, phasing, kus on objektide nähtavust võimalik muuta. Juba korra mainitud Worksets on 5. võimalus ja 6. võimalus on lihtne hide element. Lisaks sellele sa saad igat lingitud faili läbi Visibility Graphics dialoogi omakorda erinevalt mõjutada Imported Categories ja Revit Links, nii et neid erinevaid võimalusi on tõesti palju. Nüüd kui arhitekt kasutab Design Options seadistus selleks, et näiteks esitada mingit uut või tuleviku disain lahendust, siis ühtlasi võib ta omada ka erinevaid staadiumeid oma projektis, phasing. Ja siin on vaja nüüd arhitektiga tihedat kontakti, ehk siis sa pead teada saama, millisele projekti staadiumile mingid filtrid on kehtestatud. Ja kui sa oled teada saanud need staadiumid arhitekti projektist ja samuti tead, millised sinul on vaja, siis on sul võimalik luua staadiumite järgimine. Seega oletame, et arhitektil on kasutusel staadiumid olemasolev, uus ehitus ja sisearhitektuur. Nüüd samas sinu projektis on aga
näiteks esimene parandus ja teine parandus. Nüüd selleks, et me saaksime staadiumid oma vahel kooskõlla viia, ma valin arhitekti Revit'i lingi, mis on siis minu projekti toodud juba, kasutan seejärel Properties akent ja võtan siit Edit Type. Ja nüüd klikin Real Face Mapping ja klikin nupul Edit. Ja siin ma saan valida nüüd, mis moodi arhitekti staadium sobitub minu projekti staadiumiga. Ehk siis kui need on erinevad nimetused, siis ma saan ka need siin erinevalt määrata. Nüüd kui staadiumid on oma vahel kooskõlla viidud, siis tuleb tähele panna ka seda, et kui sinul eksisteerib nüüd oma mudelis vaateid, mis on sätestatud kui esimene parandus või teine parandus, siis need kajastavad nüüd arhitekti mudelit ka õiges mahus ja õigest staadiumist. Ja pane tähele seda, et me räägime siiski mudelist ja mudelistaadiumist. Lingitud TVG failide juures ei eksisteeri staadiumeid kui selliseid. Nii et staadiumeid saame kasutada ikka mudelbaasil. No loodetavasti, kui me alustame MEP disainiga, siis enamus selliseid põhi arhitektuursest lahendusest on paika pantud. No näiteks, kas hoone on nelinurksel asendiplaanil või siis ristkülikukujulisel. Kuid samas kui arhitekt on endiselt kliendiga valimas seda lõplikult lahendit ja juhul kui sulle siis erinevate lahenduste väljapakkumise eest ka makstakse, siis sa peaksid ka oma mudeli looma lähtuvalt arhitekti erinevatest versioonidest. Aga kas me natuke nüüd mitte liiga kiirusta? Me ei ole rääkinud ju mõistest MEP kontseptsioon lahendused või siis eeldisain. Et kuidas üldse MEP insener sobitub sellesse, mida arhitekt on parasjagu disaininud? Mis on meie vastutusala? Kui palju me üldse saame modelleerida Revitis ja luua erinevaid disain lahendusi? Kui me ikkagi põhineme arhitekti mudelil ja andmestikul, siis selleks, et me saaksime läbi viia näiteks analüüse ja luua ka erinevaid energiakao arvutusi, siis see mudel, mille me arhitektilt saame, peab olema niinimetud õhukindel. Seda mõistet me vaatame hilisemates videoseeriates, kui me räägime Revit MEP-i töövahenditest. Samuti me peaksime läbi mõtlema erinevad võimalused, kuidas me saame oma MEP-objekte lisada projektlahendustesse. Kas nad peavad põhinema perekondadel ja nende perekondade redigeerimisel või võime me disainida ka projekti siseselt mõnda MEP-objekti. Panen tähele seda, et kui me disainime projekti siseselt mõne MEP-objekti, siis seda ei ole võimalik spetsitabelisse lisada ja mõistagi sellel on oma efekt ka sellele, milline näeb välja meie projekt kui tervik. Teisisõnu, kui meie projektis eksisteerib elemente, mis on ainult seal visuaalse esituse tõttu, aga mida ei saa projekti erinevates arvutustes kasutada, siis see on just kui poolik töö. Teatavasti Revit on üles ehitatud element põhisel disainil ja need elemendid kuuluvad siis mingitesse perekondadesse. Iga perekond sisaldab mingit andmestikku ja veel kord lisaks sellele, et ta on visuaalselt korrektne, sisaldab ta ka erinevaid lähteandmeid. Seega, kui rääkida Reviti perekondade kasutamisest, siis oma projektmeeskonnas me peaksime läbi mõtlema ja ühisele meelele jõudma mõnes olulises põhimõttes. Esiteks juba korra sai mainitud, et me peaksime vältima Reviti perekondade loomist projektfaili siseselt. Nimetatakse seda siis in place. Kindlasti peame tagama ka selle, et meie perekondade kategooriad oleksid õigesti üles seadistatud ja kategooriate alamkategooriad jällegi õigesti ja piisavalt nimetatud. Oma firma siseselt peaks teil olemas olema perekondade loomise standard juhendmaterjal, mis võib siis sisaldada nii erinevaid töövõtteid kui ka tavasid, kuidas perekondasid luua ja kuidas need paigutada ka failide näol serverisse, kataloogidesse. Näiteks, kui standardeid välja töötada või kirja panna, siis me peaksime kindlasti mõtlema sellele, et nendel loodavatel objektidel oleks mingi ühine orientatsioon ja sisestuspunkt. Näiteks kui me jagame seda perekonda kellegi teisega, siis me ju ei taha, et see perekonnas sisse võetud element hüppab mingist punktist, näiteks pool meetrit vasakule paremale või siis pöörleb ümber oma telje näiteks 33 graadi. Kindlasti peaksime tagama ka perekondade ühtlase nimetamise standardi ja seda ka kategooriate ja alamkategooriate lõikes, sest kuna me töötame väga palju objektide nähtavuse parameetritega, siis Visibility Graphics Overrides dialoogis on ju mudeli kategooriad ja mudeli elementide alamkategooriad. Ja kui me oleme oma uued perekonnad loonud valedesse kategooriatesse või alamkategooriatesse, siis me lihtsalt ei saa läbi selle nähtavuse seadete tagada soovitud tulemust. Ja lisaks sellele veel me peaksime kasutama standardset üle firma laienevat jagatud parameetrite faili. Parameetrite mõistest me räägime edasises
videoseerias, kuid lühidalt kokkuvõttes jagatud parameetrite fail tagab selle, et erinevatest kategooriatest pärit perekonnad on võimelised jagama sama tüüpi infot ja seda on võimalik ka sealt välja lugeda näiteks spetsitabelitesse või tähistesse ja nii edasi. Nii et rääkides veel kord Revitit perekondadest ja nende loomise headest tavadest, seal on mitmed nüantse, mis peavad olema eelnevalt ette kirjutatud juhendmaterjalina. Nüüd lisaks erinevate CAD-failide importi võimalusele ja ka siis Revit failide importimisele on veel terve rida teisi failiformaate, mida sa Revitis kasutada saad. Näiteks kui ma võtan Revitis Open, siis ma näen, et lisaks Reviti faililaienditele on siin veel üks ADSK. Tegemist on siis Autodeski poolt loodud failiformaadiga, mis peaks siis võimaldama erinevat komponentide põhist andmestiku üle kanda erinevate platformide vahe. Tegemist on XML failitüübiga ja näiteks meil on võimalik Autodesk Inventor tarkvarast saata info välja selle ADSK faililaiendiga ja seejärel seda importida Revitisse. Näiteks Revit Architectest on võimalik hetkel saata ka sellise tüübiga fail välja, hetkel seda Revit Mapis teha ei saa. Seega selle failiformaadi võlu enne kõike selles, et kui näiteks Autodesk Inventoris on tehtud mingi element või toode, millel on lisatud siis erinevad ühenduslülid, siis läbi selle failiformaadi need ühenduslülid tulevad ka Revit Map tarkvarasse üle ja me saame jätkata koheselt selle objekti kasutamist oma disainis. Peale siis ADSK faili avamist me saame selle salvestada kui Reviti perekonna. Lisaks sellele on meil võimalus kasutada ka IFC faile. Tegemist on siis lühendiga sõnadest Industry Foundation Classes ja tegemist on failiformaadiga, mida on enne kõike esitletud kui erinevate platformide vaheliseks 3D info jagamiseks. Jällegi on tegemist XML tüüpi failiga ja seda on võimalik seetõttu redigeerida ka lihtsas Windows Notepadis. IFC fail areneb pidevalt ja selle hetke formaati on võimalik vaadata järgmiselt veebilehelt ja tegemist on siis sõltumatu arendajaga. Seega IFC võimaldab sul kasvatada erinevate konsultantide arvu, kes ei pruugi kasutada üldsegi sama tarkvara, mida sina või sama platform toodet, aga läbi IFC on võimalik siis seda 3D infot omavahel vahetada. Kuid alati igal heal asjal on ka omad halvad küljed. IFC faili loomine eeldab mudeli komponentide tõlkimist ühest formaadist teise, ehk siis jällegi, kuidas näiteks Reviti toru selles IFC failis märgitakse, kirjeldatakse. Seega väga tihti võib juhtuda, et osade tarkvarade vahelises suhtluses võib see IFC faili tõlkimine pigem osutuda lihtsalt RAMPS info sisse toomiseks, sest sisse toodav infol komponentidel pole mitte mingit väärtust. Seega üsna tihti võib juhtuda hoopis see, et IFC faili asemel me kasutame mõne muu faili importimist. Sellise keskmise suurusega projekti juures võib IFC faili import võtta aega tunde ja peale importi võib juhtuda veel see, et importitud objektid võivad osutuda projektisisesteks perekondadeks, in-place family. Ja seda on saanud ka eelnevalt juba mainida, et nende objektide kasutamisel tekib meil probleeme, kas või sellepärast, et me ei saa neid objekte kasutada spetsides ja nii edasi. Kõik sõltub muidugi ka veidi IFC faili versioonist, kuid oletame, et meil on projektmeeskond, kes kasutab siis väga erinevaid platformtooteid. On konstruktorid, on MEP-insenerid, nemad võivad näiteks kasutada Reviti erinevaid tooteid, aga arhitekt näiteks kasutab võib-olla Bentley Architecture. Ja Bentley Architecture'st on siis välja saadetud IFC fail. Nüüd sellise keskmise suurusega projekti IFC fail võib olla seal circa 50 megabait ja selle 50 megabaidi sisse importimine nüüd näiteks Reviti platformile võib aega võtta 3-4 tundi. Selle ajaga jõuab üsna tihti luua esmane mulje ka AutoCAD 2D töövahenditega, mis siis on saadud jällegi Bentley Architecture tarkvarast. Seega alati tuleb kaaluda erinevaid alternatiivseid lahendusi ning leida see efektiivsem viis, kuidas me mingit alusgraafikat enda projekti saame tuua. IFC failide vaatamiseks eksisteerib väga erinevaid vabavaralisi tarkvarasid. Selleks, et aru saada, mida mingi IFC fail sisaldab, ei pea me kulutama tunde, et seda importida Revit tarkvarasse, vaid mõistlikum on esmane kontroll teha just nende vabavaraliste vaaturtarkvaradega. Ja mõned neist võimaldavad ka seda IFC faili puhastada. Seeläbi saame muuta importi oma Revitisse märksa kiiremaks. Nagu eelnevalt sai mainitud, siis AutoCAD ja MicroStationi faile saab väga lihtsalt importida või linkida Revitisse. Ja seeläbi me saame kokku tuua
väga erinevate oskustega projektimeeskonna. Samas 3D-objektide importimine AutoCAD-i põhistest failidest võib osutuda keerukaks. Ehk siis, kui sa modelleerid näiteks 3D-ehitise objekte AutoCAD-is, siis miks sa ei tee seda Revitis? No põhjused võib olla ju erinevad. Võib olla firmal on väga laialdane 3D-objektide kogum AutoCAD-failide näol ja need ei pea olema otseselt parameetrilised. Aga samas, miks mitte ikkagi luua sellest lähtematerjalist, nendest 3D-objektidest, siis vastavad Reviti perekonna failid ja seda siis mõistagi õigete kategooriate alla. Üheks oluliseks küsimuseks saab alati ka see, et kui palju kulub aega selleks, et ma konverteerin mingi ühe tarkvara objekti teise tarkvara objektideks. Ja just seetõttu jäetakse see kõrvale ja jätkatakse vanaviisi. Peamine kokkuvõte on siin ka see, et paljud firmad soovivad alles hoida ja kasutada võimalikult palju olemasolevast infost, sest seda tehes nad suudavad kokku hoida aega ja sellest lähtuvalt ka raha. Kuid kõik taandub samas ka ökonoomikale, efektiivsusele. Kas see, kui me teostame näiteks selle ühekordse konverteerimise, kas selle konverteeritud objektiga ringi käimine muutub edaspidi siis lihtsamaks selle asemel, et me kasutame alati käedobjektide importimist. Mõnikord võib seda ekstra aega vaadata ka sellest võtmest, et on odavam soetada mingite Revit objektide kogum, mida me saame siis kasutada oma projektis koheselt. Me vaatasime üsna alguses ka seda, et AutoCAD-i erinevad vertikaaltooted nagu Architecture, MEP, Civil 3D, aga ka Bentley Architecture, et need tarkvarad on samuti objektidel põhinevad tarkvarad ja nad kaasavad endas siis erinevaid objektide haldureid selleks, et anda või lisada funksionaalsusi. See aga omakorda väljendub siis nimetud proxy graafikas, millest me ka eelnevalt rääkisime. Kui me soovime nüüd nendest vertikaaltoodetest sisse tuua seda 3D infot, siis üheks lahenduseks ongi IFC faili formaat. Autodeski vertikaaltooted võimaldavad samamoodi IFC faili luua ja seda andmestiku siis üle kanda või import Revitisse. Tegemist pole küll perfektse lahendusega sellepärast, et ehkki meil on andmed olemas, siis on nad veel kord niinimetud kohapealsed objektid, mis ei ole just kõige efektiivsem viis infot hallata. Lisaks eelnevatele räägitud failiformaatidele, sul on võimalus Reviti platformi sisse tuua ka Google SketchUp faile. Ja põhjused võib olla tegelikult erinevaid. Näiteks võib-olla keegi on modelleerinud terve linnakvartali Google SketchUp tarkvaras ja sa soovid seda sisse tuua Reviti tarkvarasse selleks, et läbi viia väikes analüüs. Nüüd samas tuleb rõhutada ka seda, et importides SketchUp 3D andmestiku Reviti projekti, siis sellel ei ole seda intelligentsust, mille sa saavutad Reviti objektidega. Seega need sisse toodud objektid ei saa sisaldada endas parameetreid ning neid ei saa ka redigeerida või näiteks välja lülitada mingeid kihte. Edasistes videotes me vaatame alternatiivseid võimalusi, kuidas me saame seda teha Revitis. Ja viimase failiformaadina me vaatame punkti pilve, Point Cloud. Selle töövahendi leiad sa Insert paani pealt ja Point Cloud. Revitil on väga lai punkti pilvede formaatide tugi, kuid eelnevalt tuleb siis valida Files of Type Real Raw Formats. Kui on valitud Raw Format, siis need failid tuleb indekseerida selleks, et luua PCG-tüüpi punktipilve formaat. Kindlasti tasub tähelepanu juhtida sellele, et see konverteerimine võib võtta aega, kuid kui see PCG-fail on loodud, siis seda saab juba linkida Reviti projektiga, samal viisil nagu ka teisi käsitletud failiformaate. Punktipilvi kasutatakse üldjuhul selleks, et luua olemasolevate objektide mudel esitus Revitis. Kuid tähele tuleb panna ka seda, et punktipilvede faili maht on üsna suur. Ehitiste puhul algab see seal paarisajast megast. Kuid indekseeritud punktipilv töötab lingitud kujul piisavalt hästi, et seda saaks kasutada edasiste modelleerimistööde läbiviimiseks. Ja ongi jälle aeg kokku võtta selles videoseerias käsitletud põhiteemad. Revit võimaldab kasutajal importida ja taas kasutada väga erinevaid failiformaate. Seda nii AutoCAD-i poole pealt vaadatuna kui ka teiste platform toodete poolt vaadatuna. Üheks oluliseks vaatepunktiks, mida me käsitlesime just 2D käed failide sisse toomisel, on see, et me suudaksime kontrollida, millises vaates seda 2D infot näidatakse. Ja enamjaolt me kasutasime selleks Visibility Graphics Override dialoogi. Kindlasti on oluline ka selle 2D andmestiku paigutamine, et oleks õigel hoone teljel selliselt, et meil tekiks siis mingi aimdus nendest 2D vaadetest, milline see 3D maht hakkab välja nägema. Ja see läbi saame juba kasutada Reviti 3D töövahendeid, et see asendada Reviti elementidega. Kuid siiski Reviti projektifailide linkimine on üks lihtsamaid võimalusi, kuidas tuua sisse erinevate osapoolte graafikat. Kuid ka siin võib tekkida probleeme ja küsitavusi,
Näiteks ühe näitena sai toodud staadiumid, kus arhitekt kasutab oma staadiumeid ja MEP-insener oma staadiumeid. Ja need staadiumid tuleb siis oma vahel kokku viia selleks, et me näeksime õiget staadiumiga oma MEP-projektis. Ja ikka ja jälle ei tasu ära unustada ka seda, et worksetid, töögrupid omavad Revit'i failide linkimisel väga suurt tähendust. Ja eriti siis, kui neid on kasutatud mõistagi, sest läbi töögruppide on võimalik seadistada objektide nähtavust, mis jah, on küll üks kuuest võimalusest, kuid siiski üsna sagedasti kasutatav viis, kuidas objektide nähtavust kontrollida. Sellega võib lugeda selle videoseeri jälle lõppenuks. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmises videoseeries.